hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? A'hneiv haic dongh aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx hoqc taux ndau waac mbuo sienx Giduc mienh nyei hmuangv doic, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo gorngv taux m'jangc dorn fai zoux nqox nyei mienh nyei gong-buonc zungv zoux mv gaengh ziangx fai gorngv mv gaengh ziangx. Jiex daaih mbuo gorngv taux yietc zungv maaih siec nyungc, mv baac mbuo duqv gorngv jiex nyei se maaih biei nyungc hnangv orqc, mv gaengh nzengc nor. Mangc gaax ih hnoi dangh mbuo aengx borqv jienv naaiv mingh. Jiex daaih mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo aengx beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zouv. Zouv naaic mbuo gorngv zioux, zioux mienh, zioux haaix dauh haaix dauh. Domh mienh mv horpc zuqc zioux fu'jueiv. Mv baac mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh, domh mienh bangc ninh mbuo lorqc hlo, bangc ninh mbuo maaih leiz, ninh mbuo kungx zioux fu'jueiv orqc. Fu'jueiv zoux mv horpc nor, ninh mbuo heuc lungh heuc ndau zioux. Maaih deix se buov zeiv lo haaix, la'guaih gorngv la'guaih zoux orqc. Mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Naaiv mbuo gorngv taux zioux wuov joux waac orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, mv bun mbuo aengx longc wuov joux waac orqc. Mbuo se benx Ziouv bungx nqoi nyei mienh, ih zanc mbuo se mv zeiz zuqc zioux nyei mienh aqv. Mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Cuotv seix gengh haih cuotv duqv horpc, cuotv duqv horpc cingx daaih duqv meih. Caux yie mbuo dorng jienv jaax, zoux mienh seix yie maaih njang-laangc, ndorm zinh nziouv muonz yie gengh buangh ei. Dorng jaax gengh haih dorngx duqv horpc, yie buangh hnyouv a'hneiv longx meih, bun yie za'gengh baengh orn, yaac bun yie yietc liuz hnamv meih. Meih hiuv nyei fai yie gengh gorngv zaqc, ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh, mingh taux haaix yaac duqv meih nitv faatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh, mingh taux haaix yaac duqv meih nitv faatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux zoux nqox nyei mienh horpc zuqc zoux nyei siec nyungc. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux zoux nqox mienh daauv nyungc gong, jienv jiex nyei gong se oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mv zeiz hnamv laangz zaangc mienh nyei auv orqc, yaac mv zeiz hnamv ganh dauh sieqv, meih mbuo nyei auv oc, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Da'nyeic se zuqc goux mangc ninh lingh wuonh nyei jauv. Mv gunv ninh buangh zuqc zuqc ging-borqc nyei jauv fai maaih ziex nyungc ninh oix zuqc borngz, mbuo zuqc tengx jienv ninh, bun ninh haih borngz duqv hingh. Da'faam mbuo gorngv taux oix zuqc dorh auv nyei lingh wuonh daaih taux Ziouv, liuz aeqv, dorh ninh mbuo mangc Ging-Sou, daux gaux, bun fu'jueiv fai bun mbuo nyei auv haih nitv fatv Tin-Hungh, liuz caux jienv mbuo lomh nzoih haih juangc jienv fu-sux Ziouv. Mbuo gorngv taux fu-sux Ziouv yaac mv zeiz gorngv oix zuqc guangc jienv mbuo nyei gong, guangc jienv mbuo nyei biauv, cuotv mingh zunh doz lo haaix, se mv zeiz aqv. Mbuo fu-sux Ziouv se maaih ziex nyungc. Mbuo nyei maengc ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo yiem laamz nyei maengc naaic se benx yietc nyungc fu-sux Ziouv nyei jauv. Mbuo caux mienh, mbuo caux hmuangv doic, mbuo caux fu'jueiv, caux laangz zaangc mienh, fai caux jiu-baang mienh zoux gong gorngv waac, zoux haaix nyungc yaac zeiz. Mbuo nyei maengc zoux nyungc-nyungc se mbuo mangc jienv Ziouv zoux, naaiv yaac se benx fu-sux Ziouv nyei gong orqc. Mv zeiz haaix dingc oix zuqc mingh doqc Ging-Sou, cuotv daaih aeqv, zoux fin-saeng cingx daaih funx fu-sux Ziouv nyei mienh. Maaih ziex hmuangv mienh, maaih ziex biauv mienh, mv duqv doqc Ging-Sou, mv haih zunh doz, mv baac ninh mbuo nyei maengc za'gengh benx fu-sux Ziouv nyei mienh. Maaih camv nyei orqc, mbuo Iu-Mienh. Aengx gorngv taux da'feix nyungc se oix zuqc goux mangc, oix zuqc fiqv ganh nyei auv, tengx ninh, bun ninh maaih hnyouv cing-nzengc, hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac nyungc-nyungc oix zuqc mingh Tin-Hungh wuov bung ndau. Liuz se gorngv ninh maaih haaix nyungc kouv, maaih haaix nyungc haiz hnyouv mv benx yiem nor, mbuo oix zuqc dorh ninh daaih caux jienv mbuo lomh nzoih daux gaux. Naaiv se zoux nqox mienh zoux nyei gong. Hnamv daaih mbuo mv la'kuqv oc. Liuz dangh mbuo oix daaih taux wuov da'hmz kang, liuz jangx duqv nyei fai jiex daaih mbuo gorngv taux nda'maauh. Ninh nyei auv mborqv nda'maauh daic mv baac ninh nyei nqox duqv mengh. Liuz mborqv domh naang yaac ninh nyei auv mborqv daic mv baac ninh nqox duqv mengh. Liuz aeqv, maaih mienh buatc liuz nqa'haav hungh diex mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc dauh baeng-bieiv dorh ninh mbuo nyei baeng mingh caux win-wangv mborqv jaax. Ninh mbuo dunx ziangx dorngx, dunx ziangx ziangh hoc, taux haaix norm hnoi haaix norm hoc, oix zuqc yiem haaix yiem haaix mborqv. Se gorngv haaix dauh suei, wuov dauh oix zuqc benx hingh wuov dauh nyei nouh. Weic naaiv hungh diex nzauh gau, nyanc nyanc mv njiec, bueix bueix mv njormh. Mv baac nqa'haav maaih mienh dorh mv dauh nqox nyei jauv mingh mbuox taux hungh diex. Hungh diex haiz cuotv ziouc a'hneiv gau, heuc ninh gaanv deix mingh dorh dauh mienh daaih. Ninh ziouc heuc dauh mienh daaih buangh ninh liuz, ninh ziouc gorngv taux mborqv jaax nyei jauv bun dauh nqox muangx. Dauh nqox muangx jienv mingh, nzauh jienv mingh, hnangv deix zoux nzunc aac, hnangv deix haih maaih doic mingh caux win-wangv mborqv jaax. Ninh gamh nziex gau, ninh daamv faix daamv mapv gau, mv maaih daamv nyei m'jangc dorn. Nzuonx daaih bueix mv njormh, kungx tauv domh qiex hnangv. Ninh auv naaic gaax ninh, Zoux haaix nyungc ga'naaiv ih hnoi hungh diex heuc meih mingh maaih deix haaix nyungc fai? Zoux haaix nyungc haaix nor njangx buatc mbienv bung mbienv bung nyei, buatc haih njormh. Ninh nqox gorngv, Hungh diex hnangv haaix hnangv haaix gorngv oc, ziouc gorngv jauv bun ninh auv muangx nzengc. Ninh auv gorngv, Mv zuqc nzauh. Hitv deix maaih haaix nyungc yie tengx jienv meih, meih gunv mingh. Ei hungh diex heuc meih zoux haaix nyungc meih gunv zoux. Liuz taux ninh mbuo dingc ziangx nyei ziangh hoc ninh za'gengh cuotv mingh. Ninh maiv doic mingh, ninh auv gan jienv mingh oc, tengx ninh zungx jienv daamv. Liuz bun ninh geh jienv waac maaz. Mingh nyei ziangh hoc gamh nziex gauh sin zinx nyanc nyanc nyei ziouc mingh aav lamh taux dorngx, faaux aav lamh mbiaangx zorng nyei ziangh hoc, buatc huaav bung yaac daaih, win-wangv za'gengh se baeng camv gorx, za'gengh luotc luotc nyei, gengh lopc daaih lopc nyei daaih. Gamh nziex gau ninh gengh sin zinx nzengc. Mv baac ninh auv mbuox ninh, Mv dungx gamh nziex. Meih oix zuqc zoux da'henv nyei, mv bun mienh buatc gorngv meih gamh nziex. Ninh gamh nziex gau sin zinx nzengc ndatc ndatc nyei, ninh nyei zaux naaic nyanc nyanc nyei nyanc daaih za'naaic mingh ndamc zuqc waac maaz nyei ga'sie ndoqv aqv. Yietv ndamc yietv ndamc da'hnangv mbuo mienh yietv heuc maaz mingh nor, maaz za'naaic siepv gau tiux, ninh gamh nziex gau yiez siangx cuotv houx nyei. Ninh tiux mingh ninh gamh nziex gau zungv oix nauc haic mv baac mv haih hnangv naaic zoux. Ninh auv mbuox ninh, Gunv mingh gunv zoux, benx haaix nyungc aav dangh win-wangv gengh daaih yie mbuo caux jienv meih mborqv oc. Ninh ziouc zungx jienv daamv mingh. Nor hoc ninh zungv da'haaix muangv haic aqv, gamh nziex gau jiex ndaangc mingh. Mv baac ninh hnangv nor, ninh yietv daqc zuqc maaz siepv gau ziang naaic tiux. Maaz tiux mingh gengh baeng zaqc nyei hungx jienv win-wangv mingh. Win-wangv aeqv, gamh nziex gau, o, M'dauh naaic za'gengh henv dingc aqv. Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor daaih, mangc gaax ninh maa baeng zaqc nyei hungx jienv mbuo daaih. Hnangv nor za'gengh gamh nziex haic aqv. Ninh nyei baeng ziouc gamh nziex daaih ziouc maaih deix daaux nqaang nzuonx. Ninh nyei gamh nziex gauh siangx ndortv maaz nyei. Ndortv daaih, ninh nyei auv mbuo za'naaic, wuov dauh nqox nyei auv mbuo zorqv m'dauh baeng mborqv liuz hngaqv jaang daaih. Liuz aeqv, bun ninh nyei nqox ndaam mengh oc. Nzuonx mingh aeqv, buatc gorngv, o, m'dauh nqox za'gengh henv haic aqv. Hungh diex ziouc aengx orn ninh zoux yietc dauh baeng-bieiv. Mv baac ninh gengh gamh nziex gauh buoz-zaux mau nzengc. Mv baac ninh auv aengx orn jienv heuc ninh mv dungx gamh nziex. Da'faanh hungh diex heuc meih zoux haaix nyungc meih gunv mbuox yie, yie tengx jienv meih. Mv baac ih zanc mbuo hoqc taux gorngv m'jangc dorn oix zuqc goux, oix zuqc beu m'sieqv dorn. Mv baac ih zanc mv deix i hmuangv naaiv ninh nyei auv oix zuqc beu ninh nqox. Ziex nyungc auv zoux daaih mv baac nqox duqv mengh. Hnangv naaic mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, camv nyungc daamv mbuo mv maaih mv baac mbuo nyei auv maaih. Camv nyungc cong-mengh mbuo mv maaih mv baac auv maaih. Meih beu ninh yaac zeiz mv baac mbuo mv zeiz gorngv zoux henv daaih gunv jienv ninh, mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv gunv ninh, longc Ziouv nyei hnamv goux ninh. Liuz aeqv, nyungc baav mbuo oix zuqc muangx ninh. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv tong mbuo yaac zuqc caangh laangh oix zuqc mbuox, weic zuqc ziex nzunc mbuo hnamv mv cuotv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuox liuz ninh, ninh haih tengx jienv mbuo daav cuotv za'eix nyei. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo benx Ziouv nyei jun-zeiv mienh, henv nyei, hnyouv henv, lingh wuonh henv, sin zaangc henv, cong-mengh yaac henv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz mbuo daaih taux da'hmz wuov nyungc dongh waac, kuv nqox fai hnamv auv nyei m'jangc dorn oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Nor gorngv ninh mbuo horpc zuqc mingh taux Ziouv Yesu wuov ndaangc, fai mingh taux ziepc nzaangc jaax ndaangc. Maaih haaix nyungc mbuo yaac zuqc benx baeng gorng wuov dauh, mv zeiz gan jienv nqa'haav mingh wuov dauh. Zoux gong mbuo yaac horpc zuqc mingh ndaangc. Mingh lorz Tin-Hungh mbuo yaac horpc zuqc mingh ndaangc. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac za'gengh oix zuqc heuc mbuo zoux nyei se ninh mbuo gorngv taux haaix zanc mbuo i hmuangv nzaeng jaax fai maaih liuz waac, gitv guaetv gitv guaetv liuz, m'sieqv dorn nanv daaih mbienc jiex se butv qiex, mv ko lo, mv gorngv waac, mv zoux haaix nyungc yaac mv liuc leiz meih. Haaix nyungc yaac baac ninh hnangv guei mv goux nyei. Mbuo m'jangc dorn mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Nor gorngv heuc mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh njiec, mv dungx zoux hlo, mv dungx zoux maux. Norm hoc naaiv meih horpc zuqc mingh daux gaux. Meih ganh caux Tin-Hungh daux gaux liuz, meih ganh oix zuqc zungx jienv daamv. Se gorngv meih dorngc, meih horpc zuqc mingh lorz meih nyei m'sieqv dorn liuz tov zuiz ninh. Tov zuiz ndaangc, mv zeiz zuov jienv m'sieqv dorn daaih lorz meih. Meih ganh oix zuqc mingh tov zuiz ninh. Gorngv taux naaiv naaiv yie jangx taux maaih i dorn diex, ninh mbuo gorngv taux ninh dorn oix longc auv, ninh nyei die mbuox ninh, meih hnamv longx aeqv, meih za'gengh buatc zeiz aqv. Nor ninh dorn gorngv, zeiz aqv, dongh wuov dauh yie longc wuov dauh. Liuz ninh naaic camv nyungc heuc ninh dorn dau orqc, naaic gaax meih haih zoux gong lorz nyanc nyei, ninh gorngv haih nyei. Hnangv naaic meih haih liuc leiz auv-jueiv nyei, haih nyei. Meih ganh yiem haih yiem nyei, haih nyei. Hnangv naaic meih tov zuiz die naaic. Ninh dorn gorngv, aa die, meih naaic ziex nyungc yie dau liuz yie zungv mv zoux haaix nyungc, meih gorngv heuc yie tov zuiz meih zoux haaix nyungc? Ninh die njiec njiec nyei gorngv mbuox ninh, tov zuiz ndaangc. Ninh dorn hiuv nyungc. Ninh dorn gorngv, tov zuiz. Ninh gorngv, aeqv, jangx jienv oc. Nqa'haav hingv meih longc liuz auv nor, mv gunv meih dorngc mv dorngc yaac baac, meih oix zuqc tov zuiz ninh. Liuz nor, nyungc-nyungc sung aqv. Bun cing gorngv ziex nyungc nziex mbuo mv duqv gengh dorngc, mv baac mbuo benx bieiv ni, mbuo zoux ndaangc, tov zuiz ndaangc. Mbuo tov zuiz nyei jauv naaic mv zeiz gorngv mbuo dorngc liuz mbuo cingx daaih tov. Maaih deix mbuo zungv mv dorngc, mv baac mbuo oix zuqc tov nyei. Tov liuz, da'faanh haih zoux duqv mbuo i hmuangv horpc hnyouv daaih nor, tov aqv. Tov liuz zuiz mv baac mbuo mv gauh faix. Zinh ndaangc mienh zanc-zanc gorngv oc, mbuo laengz zoux dangh, nyiemc suei dangh yaac mv gauh faix, nyanc zoqc deix yaac mv gauh kuei. Hnangv naaic mbuo zuqc haih tov zuiz. Liuz nzunc baav meih zoux nyei sic naaic meih funx gorngv mv dorngc, mv baac m'sieqv dorn funx gorngv naaic dorngc nyei nyuoqc, mv horpc ninh nyei hnyouv aqv. Mbuo hiuv nyei saah? M'sieqv dorn ninh yietv mv horpc hnyouv liuz nor, ninh butv qiex, ninh mienv mienv nyei nor, meih zuqc hiuv ndongc haaix yaac maaih nyungc aqv. Hnangv naaic nor, meih tov zuiz nyei ziangh hoc mv zeiz gorngv, yie tov zuiz oc. Tov zuiz nyungc mbuo yaac mv hiuv naaic ninh oix guangc deix mv baac mv haih guangc. Mbuo zuqc gorngv muonc dien. Se gorngv mbuo jangx duqv deix nor, mbuo gorngv dongh cingx yie gorngv joux waac mv horpc meih hnyouv, beiv tov zuiz, yie gorngv yaac mv duqv hnamv longx la'guaih gorngv. Gengh zien nyei mv oix hnangv naaic gorngv lorqc fai? Tov zuiz meih cingx wuov maaih jienv nyei nziaauc doic nyei. Liuz yie bun meih aengx jaa lai hnangv, meih yaac mv jaa. Liuz se daaih gorngv meih hnangv nor, naaic tov zuiz meih, yie mv horpc zuqc gorngv. Mbuo zuqc gorngv nyei gorngv weic haaix diuc laaix haaix nyungc yie oix zuqc tov zuiz meih. Mv zeiz gaax yie tov zuiz oc. Gorngv joux waac-juotc hnangv naaic, auv oix guangc gau lorqc mv baac ninh mbuo corc se aengx haaix jangx mv benx deix guangc nyei waac. Hnangv naaic mbuo m'jangc dorn mienh oix zuqc zatv mbuo ganh njiec nzunc nzunc nzaeng liuz jaax, nzunc nzunc mbuo ih hmuangv maaih haaix nyungc faix-fiuv nyei sic fih nzaeng liuz, mbuo oix zuqc daaux nqaang daaih maaih m'jangc dorn nyei daamv nor maah. Gengh zien tov zuiz nyei jauv naaic ninh benx haaix jangx mv zeiz oix zuqc longc qaqv nor, mv baac oix zuqc longc qaqv nyei. Mv gunv m'jangc sieqv, yie hnamv daaih mbuo camv dauh mienh mbuo nyei nzuih gengh haiz hniev gorx haiz gorngv cuotv haiz, haiz hnamv duqv ziex nzunc, nyapv duqv nzuih ziex nzunc mv baac haiz mv haih gorngv aqv. Mbuo oix zuqc hoqc oc, m'jangc dorn mienh oix zuqc hoqc. Meih tov zuiz dangh sieqv dorn yaac mv zeiz gorngv meih mv benx m'jangc dorn aqv. Meih tov zuiz joux ninh yaac mv zeiz gorngv meih mv duqv zoux nqox aqv. Meih tov zuiz dangh ninh yaac mv zeiz gorngv, ov, meih zuqc zoux gauh faix ninh aqv. Ninh mbuo gorngv tov zuiz nyei mienh naaic se benx ndau wuov maaih hnyouv benx domh mienh nyei mienh, lingh wuonh hlo nyei mienh, haih zatv duqv ganh njiec nyei mienh, haih gunv duqv ganh nyei mienh, cingx daaih haih tov zuiz. Hnangv naaic nzunc nzunc mbuo zuqc jangx jienv oc, m'jangc dorn mienh aac, mbuo maaih haaix nyungc mbuo buatc auv mv dongh nyungc nor mbuo zuqc hnamv aqv. Weic zuqc m'sieqv dorn nyei hnyouv naaic ninh siepv nyei, mbuo mv jangx. Meih dorngc liuz ninh yaac mv gorngv meih lorqc, mv baac ninh buov qiex bun meih nor meih hiuv aqv. Ninh mv caux meih gorngv waac, maaih haaix nyungc ninh yaac mv ko lo nor meih ganh oix zuqc hiuv. Yie hnamv daaih mbuo camv dauh juangc jienv yiem lauh nor mbuo hiuv deix lorqc. Mv baac siang nyei nor nziex mbuo corc cai gaengh cuotv mv bei, manc-manc hoqc hiuv jienv mingh. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh mv zuov taux mbuo benx kuv mienh, ninh mv zuov taux mbuo laengz dorngc, mv zuov taux mbuo nyiemc zuiz liuz ninh cingx daaih weic mbuo daic. Mv baac ninh bun cing gorngv ninh hnamv mbuo, se dongh waac mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc se weic mbuo daic norm hoc. Naaiv se gorngv taux Ziouv nyei hnamv, weic zuqc m'jangc dorn se benx m'sieqv dorn nyei m'nqorngv, liuz Giduc aengx zoux m'jangc dorn nyei m'nqorngv oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Weic naaiv nor, m'jangc dorn se jangx zuangv Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix daaih aengv ninh njang-laangc nor, nyungc-nyungc m'jangc dorn zuqc zoux bieiv hnangv naaic. Tov zuiz nyei ziangh hoc mbuo tov ndaangc yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo tov ndaangc yaac mv maaih haaix nyungc gorngv oix zuqc gauh nyaiv oc. Se gorngv auv haih hnamv nor, mbuo yaac mv zeiz gorngv maaih dien hnyouv butv qiex daaih bun nqox gueic jienv ndau tov mbuo oc. Nzunc-nzunc hnangv nor nor ninh mbuo mv baac haiz mv siau mv bei. Mbuo ganh oix zuqc hiuv hnangv haaix nor zoux, weic goux jienv mbuo i hmuangv haih juangc jienv yiem, liuz yaac jorm duqv lauh, yietc liuz jorm yietc liuz nzaaih wuov nyungc wuov. Liuz mbuo mangc gaax da'luoqc nyungc, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hoqc longc ninh mbuo ganh nyei hatc maaz, ninh mbuo zuqc zoux cuotv daaih, mv baac mv zeiz longc ganh nyei maanc leiz. Zoux daaih ei Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei leiz oc. Tin-Hungh bun haaix nyungc leiz ninh mbuo? Bun ninh mbuo longc waac Ziouv nyei hnamv, liuz siev duqv ganh nyei wuov nyungc leiz, benx Tin-Hungh bun daaih nyei hatc maaz, goux jienv, beu jienv yaac mv bun waac hiuang orqv wuov dauh daaih zoux waaic mbuo hmuangv doic, liuz aeqv, longc sienx fim ceix mbuo nyei maengc, ceix auv-jueiv nyei maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. Mbuo oix zuqc zatv ganh njiec zoux suonc nyei mienh. Mv baac mv zeiz gorngv suonc gau siangx buatc zuiz yaac mv gamh nziex, buatc zuiz yaac gaav laaic zeiz gorngv naaic benx dorngh, benx zueiz nyei ga'naaiv mbuo gorngv naaic ndaang, a'mangc nyei ga'naaiv mbuo gorngv naaic nzueic nyei se mv zeiz oc. Oix zuqc suonc nyei mv baac oix zuqc nqemh zuiz. Naaiv se mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnamv auv, hnamv mbuo m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx la'guaih longc mbuo nyei hatc maaz dorngc. Se gorngv mbuo yietv longc dorngc nor, Ziouv yaac mv haih ceix fuqv mbuo, yaac mv haih ceix zuqc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv-jueiv yaac mv mbuoqc mbuo. Ziouv bun daaih nyei lingc, bun daaih nyei hatc maaz bun mbuo goux, bun mbuo fiqv, bun mbuo dorh, mv zeiz dorh daaih bun mbuo hoic auv-jueiv. Hnangv naaic mbuo longx-longx nyei zoux mienh, se gorngv mbuo haih longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei leiz dorh fai daaix mbuo nyei auv-jueiv nor, auv-jueiv zungv oix mbuoqc yaac oix muangx mbuo. Maaih yietc nyungc dongh waac m'jangc dorn oix zuqc faix fim mbungh jienv, se da'baav m'jangc dorn mv baac jienh gorngv waac orqc. Jienh gorngv waac muonc gorngv, la'guaih gorngv nyungc yaac mv hiuv haiz mv maaih mueiz nyei aqv. Da'dongh wuov deix waac gorngv faaux gorngv njiec. Maaih deix mangc jienv wuov nyei yaac aengx naaic. Nyungc baav m'sieqv dorn ninh zoux yiem biauv nyei gong nzengc-nzengc mbuo m'sieqv dorn zoux gauh camv, zoux gauh muonc, yaac zanc-zanc nyouh nyei, hnoi-hnoi zoux duqv nyei. Haaix zanc kungx mbuo haaix zanc muoqv. Naaiv mbuo m'sieqv dorn zoux, mv baac dauh baav m'jangc dorn hnangv deix nor, ninh jienh mingh gorngv aqv, mv nyungc naaiv mv dungx hnangv nor zoux, mv nyungc oix zuqc hnangv nor zoux, mv nyungc naaiv mv zeiz. Se gorngv beiv hnangv orqc, yie gorngv m'sieqv dorn ganh loc zouv lai wuonh mbiaec, ninh daaih hiuv nyei hnangv nor zoux. Mv baac lauh lauh ninh nyei nqox wuonh nzunc mbiaec nor, ninh haiz ninh wuonh daaih kuv nyei nor, dieh nzunc m'sieqv dorn aengx wuonh mbiaec nor, ninh ziouc njaaux aqv. Mba'hnoi yie wuonh kuv naaic yie hnangv nor zoux aqv. Meih zuqc hnangv nor hnangv nor zoux nor, gorngv liuz caux se mv liuz oc. Gorngv liuz mv baac aav dangh ninh ziouc dongz sin. M'sieqv dorn zoux jienv mv baac ninh ziouc dongz sin, oix mingh nyauv wuov dauh aqv. Naaiv se benx mbuo la'nyauv nyei sic caux jienv nzunc baav mbuo la'ngopv hlo, zoux bun m'sieqv dorn youx aqv. Jiex daaih mbuo haaix zanc gorngv m'sieqv dorn gauh haih la'ngopv, gorngv waac gauh camv, mv baac dauh baav m'jangc dorn maaih gorngv waac henv, gorngv waac camv. Ziangh hnoi gorngv duqv nyei. Ninh gorngv 10 joux, mienh zungv dau yietc joux, mv baac buatc ninh maaih mueix gau. Nzunc baav mbuo nzaeng jaax naaic mv zeiz domh sic lorqc. Beiv hnangv mv norm douz naaiv yie buatc mv zuqc koi, mv baac maaih dauh koi. Koi liuz ninh mv guon, ninh mingh mi'aqv. Aav dangh mbuo ziouc mv buangv hnyouv aqv. Fai maaih deix ninh koi jienv wuom, ninh mingh mi'aqv, wuom qaqv cuotv ninh yaac mv haiz. Mbuo qiex jiez nyei, mv baac mv koi lo, aengx siou jienv. Aav dangh dieh nzunc, aengx buatc mv norm ga'naaiv naaiv zungv mv zeiz lorngx naaiv nyei ga'naaiv. Ninh yaac zorqv daaih lorngx jienv naaiv. Mbuo mbuox ninh gorngv, Hiuv nyei lorqc, aav dangh maah. Aav dangh liuz za'naaic baac mi'aqv, dangh lauh mi'aqv. Dongh mv deix diqv dien fai-fiuv sic zoux bun mbuo haih nzaeng jaax. Hnangv naaic m'jangc dorn mienh, mbuo zoux mbuo gong mbuo gunv zoux. Nyungc baav mv gunv dorh fu'jueiv nyei jauv, mv gunv zouv lai-hnaangx, puotv ndau, nzaaux hnaangx-yienv, mbuo haih tengx duqv yaac tengx. Mv baac da'faanh m'sieqv dorn zoux mbuo mv dungx mingh gorngv ninh mbuo oc. M'jangc dorn naaic, ninh mbuo hnamv fu'jueiv daaih naaic nzunc baav. Hnangv jangx fu'jueiv naaic, kungx ninh mbuo nyei fu'jueiv hnangv, mv zeiz auv nyei fu'jueiv, duqv jiex nyei fai? Fu'jueiv yietv nyiemv oc, yietv haiz sing qiex ngaeqv daaih dangh hnangv ninh daaih gorngv nyorng nyorng nyei tiux mi'aqv. Da'faanh zoux maac wuov dauh zoux jienv gong, bungx gaengh duqv buoz nor, ninh tiux mingh taux ninh ziouc gorngv, Meih mv maaih maa lorqc. Meih nyei maa mv haiz meih lorqc. Meih maa mv gunv meih lorqc. Mbuo zoux auv nyei mienh mbuo haiz hnangv deix nor, nor hoc haiz liemh zeih nziaamv biuh orqc. Maaih yaac mbuo maaih, hanx yaac mbuo hanx, yungz yaac mbuo yungz, dorh yaac mbuo dorh, mbuo mv zeiz gauh kouv. Ziouc hungh ga'naaiv naaic, haiz sing fu'jueiv nyei qiex mbuo mv liemh zeih tiux mingh, ninh mbuo ziouc gorngv naaic mbuo mv hnamv fu'jueiv. Nzunc baav mbuo haih laaix deix jauv nzaeng jaax yaac haih mborqv jaax nyei qiex jiez daaih nor. Mv baac mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei auv. Ninh hnangv haaix nor dorh, mv zeiz za'gengh dorngc gormx fungx nor mbuo mv zuqc gorngv. Gorngv mbuo yaac zuqc maaih za'eix gorngv longx nyei, mv zeiz dongz sin yietc joux i joux gorngv meih mv maaih maa, yietc joux i joux gorngv meih maa mv gunv meih lorqc naaic. Mbuo hnangv naaiv gorngv naaic mv zeiz oc. Auv mborqv njaaux fu'jueiv, meih yaac mv dungx mingh congh. Fu'jueiv naaic ninh ganh yungz ninh ganh dorh naaic ninh hnangv daaih mv hnamv. Mv baac ninh zanc-zanc caux fu'jueiv yiem, gong yaac camv, horpc zuqc mborqv njaaux ziangh hoc ninh yaac maaih leiz mborqv njaaux nyei. Meih buatc haaix norm dorngx mv horpc, aav dangh meih maanc gorngv. Mv zeiz yiem jienv fu'jueiv nyei dorngx, fu'jueiv yiem jienv naaic dorng jienv fu'jueiv gorngv, zoux bun fu'jueiv mangc piex ninh maah. Mbuo zuqc faix fim diuc jauv. Aav dangh ninh mbuo ganh qiex jiez nor, ninh mbuo mborqv fu'jueiv naaic ninh mbuo gengh mv nyaangc, mborqv duqv mun gau. Mv baac aav dangh ninh maah mborqv nor, dorngc gau ninh mv fiungc aqv. Hnangv naaic nyungc baav diqv dien sic, mbuo oix zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei, oix zuqc bungx hnyouv gorngv ninh mborqv ninh mv daic, ninh mv zeiz mborqv doqc, ninh mborqv weic njaaux hnangv. Mbuo zoux die nyei mienh, meih mbuo hnamv fu'jueiv. Zoux maa nyei mienh yaac hnamv fu'jueiv. Mv baac zoux maa nyei mienh naaic ninh hnamv fu'jueiv maaih ninh aengx maaih gong liuz zoux bun ninh naaic, mv zeiz gorngv liemh zeih fu'jueiv yietv heuc ninh ziouc liemh zeih taux, zuov dangh yaac duqv nyei. Weic zuqc meih mv yiem nyei ziangh hoc ninh da'hnangv nor dorh. Dangh meih yiem jienv meih gorngv meih mangc mv duqv, meih diev mv duqv, meih ziouc mangc piex meih nyei auv, liuz meih aengx njaaux fu'jueiv mangc piex ninh nyei maa. Hnangv nor naaiv, zoux bun mbuo hmuangv doic gu'nyuoz haih maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic gan jienv daaih. Ziex dauh die hemx maa bun fu'jueiv muangx. Meih nyei maa naaic hngongx haic, meih maa naaic mv haih zoux naaiv, meih maa naaic mv benx ziangh horngh, meih maa naaic benx janx, meih maa naaic benx haaix nyungc haaix nyungc, jiex daic opv, njaaux fu'jueiv. njaaux fu'jueiv gorngv doqc domh mienh. Naaiv yaac dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun fu'jueiv meih mbuo daaih heuc mbuo njaaux, heuc mbuo goux, mv zeiz heuc mbuo dorh daaih bun ninh hnangv nor zoux mv benx nyei sic. Ziex dauh fu'jueiv mv taaih maac weic zuqc diex gorngv. Maaih deix ninh mv njaaux fu'jueiv gorngv oix zuqc zoux, mv baac ninh ganh zoux ni. Ninh hemx bun fu'jueiv muangx. Ninh gorngv bun fu'jueiv haiz, fu'jueiv zuotc jienv gorngv. Maaih deix gorngv, meih sung nzuih naaic, mv dungx daaih naaic daetc daetc, mv dungx daaih naaic ko lo. Meih gorngv deix waac fu'jueiv haiz jienv nyei ni. Deix hnoi fu'jueiv aengx dorh deix waac mingh gorngv ninh maa. Zoux maac nyei mienh hnangv daaih nor hnamv. Hnangv naaic mbuo zoux diex nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mv zeiz domh sic, mv zeiz mienh maengc sic. Nyungc baav mbuo bungx hnyouv mbuo sueih fu'jueiv, sueih mbuo nyei auv, ninh hnangv haaix nor zoux yaac baac duqv nyei. Se gorngv zoux gong-muonc nyei jauv nor, mbuo mv dungx mingh nyauv gauh yaac jiex. Ninh hnangv haaix nor zoux, haaix nyungc an haaix, lorngx haaix, haaix zanc nyanc hnaangx, ninh mangc jienv ziangh hoc zoux ziangx nor longx nyei. Cuotv liuz ninh gengh mv hiuv haaix nyungc yaac mv haih hnamv nyei m'sieqv dorn nor, nziex meih zuqc gauh kouv deix, zuqc njaaux camv deix hnangv nor hnangv. Mv baac camv nyungc leiz meih oix zuqc bun ninh ganh haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux orqc. Se gorngv mbuo buatc gorngv mbuo nyei auv jaaix nyei, zic zinh nyei, mbuo longc daaih za'gengh longc duqv horpc nyei, mbuo za'gengh oix zuqc zien-zien nyei hnamv ninh, oix zuqc taaih ninh, bungx hnyouv ninh. Ninh maaih haaix nyungc zingh nyeic haih zoux haaix nyungc longx nyei, meih yaac zuqc a'hneiv, oix zuqc caux jienv ninh buatc yaac laengz zingh Ziouv. Da'baav m'sieqv dorn maaih ziex nyungc zingh nyeic. Maaih deix haih gorngv waac, maaih deix haih zouv lai-hnaangx, zipv kaeqv, maaih deix haih dorh gu'nguaaz, maaih deix haih caux mienh nziaauc, maaih deix haih orn mienh nyei hnyouv. Da'baav se haih fongc horc hnyouv jangv nyei zipv kaeqv. Mbuo mv zeiz nyungc-nyungc mengh zungv zorqv daaih mbuo ganh ndaam. Se gorngv auv haih zoux haaix nyungc, mbuo zuqc laengz. Mbuo laengz naaic mv zeiz gorngv dorh ninh daaih ceng bun mienh camv muangx. Haaix zanc yietc joux i joux aqv gorngv, nyei auv naaic haih haic, nyei auv naaic nzueic haic, nyei auv naaic haaix nyungc yaac hiuv, zoux naaiv yaac haih, zoux wuov yaac haih. Hnangv nor naaiv, mbuo dorh auv daaih ceng-hlo, dorh auv daaih zoux maux yaac mv horpc. Liuz se mbuo mv dungx mangc piex ninh. Ninh haih zoux haaix nyungc mbuo bun ninh zoux wuov nyungc. Yiem mbuo biauv se benx hoqc bun ninh mbiaangc nyei dorngx. Yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei jiu-baang se benx ndau waac ninh haih tengx jienv zoux gong nyei dorngx. Mbuo bun ninh zoux, mbuo mv dungx nzaeng. Da'baav m'sieqv dorn haih zoux ziex nyungc nyei, mv baac nqox nzaeng jienv mv bun mingh haaix. Haaix zanc zuqc yiem jienv biauv. Da'faanh ninh yietv taux biauv daaih, auv yiem biauv nor, ninh ziouc mv buangv hnyouv aqv. Mbuo mv haih dorh auv daaih hnangv nouh nor ndoh jienv wuov biauv mv bun ninh mingh haaix oc. Ninh oix zuqc maaih ninh a'nziaauc doic, ninh zuqc maaih ninh nyei gong, ninh yaac maaih ninh nyei muoz-doic. Hnangv naaic mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei oc taux naaiv deix jauv. Liuz nzunc baav auv hoqc haaix nyungc naaic, mbuo yaac oix zuqc tengx jienv ninh a'hneiv, tengx jienv ninh buatc gorngv ninh hoqc za'gengh kouv nyei, aqc nyei. Mv dungx gorngv waac daaih zoux bun ninh mun fai gorngv doqc ninh oc. Ziex dauh m'sieqv dorn mv haih zoux dorngh, mv baac mingh hoqc zoux dorngh kouv nyei, mv baac buatc ninh longc qaqv nyei hoqc. Mbuo nyanc nyei mienh yaac mv dungx jatv ninh, mv dungx gorngv doqc ninh gorngv meih nyei dorngh zoux daaih hnangv naaiv hnangv wuov. Daaih dongh wuov caeng lai, buatc mienh zouv daaih hnangv nor, ninh hnangv nor zoux daaih, mv gunv cuotv daaih ninh mueiz hnangv wuov nor, mv baac mbuo zuqc a'hneiv nyei laengz zingh ninh oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, hnangv naaic mbuo dingh jienv mbuo naaiv ndaangc liuz, hitv deix dangh mbuo maanc aengx borqv jienv mingh wuov kang oc. Baengh orn nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.